I'm okay. I'm fine. Kincana. Kincana. Teng neng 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 neng. Ku menahan rasa sakit. Rasa sakit. Few moments later. Konnichiwa minasan. Kyou wa watashi no katsudou ni tsuite hanashimasu. Watashi wa 4時半に起きます。私は5時にシャワーを浴びて祈ります。シャワーを浴びた後、学校に出かけて6時10分に着きます。学校に着いたら自習の準備をして6時40分から11時15分まで自習をします。その後、昼ご飯を食べるために休憩します。昼ご飯の後は日本語の授業が続きます。日本語の授業の後、私は3時に下校します。それから午後7時にお姉さんを会社に迎えに行きます。その後、午後9時に寝ます。皆さん、おやすみなさい。